Merhabalar, hoş geldiniz. Değerli örgücüler, Sema 04 Semahat'in kanalındasınız. Sema 04, Semahat bugün yine size iki şişle örülen bir çocuk yeleği modeli anlatacağım. Modelimizin böyle ben lastiğini ördüm. Biraz sonra lastiğin yapılışına geçeceğiz birlikte. Benim ördüğüm şöyle ki kiloyla satılan koton bir ip. Şu şekilde yani kartopu Baby One'dan bir tık daha kalın bir ip. Bunu 3 numara misinalı şişle başladım. Şöyle yazılı da olarak ben size göstereceğim arkadaşlar. Bunu hemen evet. 90 ilmek başladım. 90 tane ilmeği haroşa ördüm. Düzgün kenar nasıl yapılır? Her iki tarafta da onu anlatacağım. Ama kısa bir parçada anlatacağım. Ben ördüm, hazırladım. Sizlerin de kıymetli zamanını almak istemedim. 90 tane ilmeğimizi aynen bu şekilde yaptım. Şimdi kısa bir parçada anlatacağım. Siz bunu tabii ki 90 tane ilmek başlayacaksınız. Şöyle ilmeklerim ben bu şekilde başlıyorum. Küçük bir parça. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane ilmek başladım. Çift olsun. Şimdi bunu siz 90 tane başlıyorsunuz. Hemen ilk sıramdan itibaren örmeye başlıyorum. Kenar ilmeğini aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Haroşa yapacağız. Yakayı haroşayı ben artık herkesin yaptığı gibi yapıyorum. Normalde ben ön yüzden de arka yüzden de düz örüyordum ama çok soru aldığım için bununla ilgili sizin gibi yapıyorum. İlk başta ilmeğimin birisini boşaldım. Devamını ördüm. Şimdi 2 tane ilmek kaldığı zaman bu 2 tane ilmeği örmeden şişime aldım. Ön yüzünü çeviriyorum. Bu düzgün kenar yapıyoruz şu anda. Ön yüzden 2 tane ilmeğimin ikisini de birlikte düz olarak örüyorum. Düz olarak ördüm. Haliyle bir ilmek eksilmiş oldu. Bir tane dolama yapıyorum. Bu dolamaya dikkat edin. Bakın ön yüzde bu şekilde doluyorum. Yani şişimi arkadan alıyorum. Yine ipimi öne aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmekler ters. Son 2 ilmeğim kaldı. Son 2 ilmeğimi de yine aynen bu şekilde örmeden aldım. Arka yüzü çeviriyorum. Arka yüzden 2 ilmeğimi yine aynı şekilde ipi arkaya alıyorum. İkisini de birlikte örüyorum. Şimdi arka yüzden artırmamız bu şekilde. Bakın ön yüzden bu şekilde, arka yüzden bu şekilde. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bir tane de ilik açtım. İliği de göstereceğim. Sonra örgümüze geçeceğiz. Son 2 ilmeğim kaldı. Yine bu 2 ilmeği
örmeden aldım. Ön yüze geçiyorum. Ön yüzden 2 ilmeği birlikte yine düz olarak örüyorum. Dolamam arkadan, yani şişi arkadan alıyorum. İpi öne aldım. Yine ters örüyorum. Bildiğiniz daha kolay düzgün kenar varsa onu da yapabilirsiniz. Benim yaptığım bu şu anda. Onun için bunu gösteriyorum. Yine 2 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüze geçiyorum. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Bu kez şişi üstten alıyorum. Bu şekilde. Zaten ön yüze gelmiş oluyor ip. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Son 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüze geçiyorum. Ön yüzden yine 2 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum ve şişin üzerine bu şekilde alıyorum ipi. Bu çok önemli. Buraya dikkat edin. Bu çok önemli. Bu ipi ön yüzden arka yüzden nasıl alınıyordu? Ön yüzden bu şekilde tekrar ilmeklerimi örüyorum. Şimdi bu sırada ilik koyacağız. İliği de hemen diğer tarafta koyalım. Şimdi burada 4 tane ilmeğim var. Kenarda 2, 4, 6 tane. Bu ikisini birlikte örüyorum. İlik yeri koyuyoruz. İkisini birlikte ördüm. Devam ediyorum. 2 tane tersimi ördükten sonra 2 ilmeğimi örmeden şişime aldım. Arka yüzden bu 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arka yüzden artırmam ise aynen bu şekilde. İki ilmek ördükten sonra burada biz ilik açtık, bir ilmek kestik ya. Bunun için bir tane artırma yapıyorum. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Son 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir kez daha birlikte yapalım. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Ön yüzdeyiz. Artırmamı bu şekilde yapıyorum. Yine bütün ilmeklerimiz ters. Böylece 5 diş haroşa yapıyorum. İlik açmıştık biz burada. Bunu da ters olarak örüyorum. Yuvarlak ve güzel bir ilik oldu. 2 ilmeğimi ters örerken 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve son sıramı yapıyorum tekrar. 2 ilmeğimizi arka yüzden düz olarak ördüm. Bu şekilde alıyorum. Zaten ip ön yüze gelmiş oluyor. Bütün ilmekler ters. Böylece hazırlığımızı yaptık. Yeleğin bitimine kadar bu böyle gidecek. Bu şekilde. Daha farklı bir kenar biliyorsanız o tekniği uygulayabilirsiniz. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Böylece düzgün bir kenar elde etmiş olduk arkadaşlar. Her iki taraftan da kenarımız düzgün oldu. İşte burada bunu kenara bırakıyorum. Ben ne yaptım? Aynı şekilde ördüm. Aynı şekilde yaptık.
Şimdi burada ayrımlarını yapalım. Şimdi şöyle, bizim yaptığımız iş bu. Bunu ekran resminde alabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. 17 ilmek ön, 2 reglan, 11 ilmek kol, 2 reglan, 26 arka, 2 reglan, 11 kol, 2 reglan, 17 ön. Şimdi bunun önde biz 8 tane ön patı yapacağız. Yeleğimiz 1,5-2 yaş. Şimdi bu şekilde yine 2 tane ilmeğimi birlikte ördüm. Öndeyiz. Dolamamı aynen bu şekilde yapıyorum. Burada ön patını yapıyorum. 8 tane yapacağım ön patını. 2, 4, 6 ve 8. Buraya bir ayraç takıyorum. İşte kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Roba düz, kollarda model yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi burada artırma şekliniz nasıl isterseniz öyle yapın. Bakın 2 tane reglan ayırdık ya. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben hemen şuradan bir ilmek kaldırıyorum. Gizli artırma yapacağım. Şöyle yönünü çevirip sağa doğru ördüm. Aradaki bu 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Kola doğru olan ilmeğimi de ön yüzden, bakın sol şişimi ön yüzden takıp sola doğru örüyorum. Koldaki ilmeklerimi bu sırada düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane ilmeğimi düz ördüm. Artırmaya devam ediyorum. Yine ilmeğimi kaldırdım. Sol şişi arkadan takıyorum. Arkadan takıp şöyle gevşetiyorum ipimi. Bu şekilde düz olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Arka bedene geçerken sol şişimi önden takıp arkadan örüyorum. Artırmalarımız bu şekilde. Şimdi arkadaki 26 tane ilmeği düz olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. 26 ilmeğimi yine reglan artışına geldim. Düz ördüm. Kola geçerken sol şişimi önden takıp arkadan düz ördüm. Koldaki ilmeklerim yine düz 11 tane ilmeğimi örüyorum. Tekrar artırmamı arka yüzden taktım şişime ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi de düz olarak ördüm. Öne geçtim. Önde sola doğru bir artış yaptım. Şimdi buradan reglan ön patını ayırıp aynı zamanda arkadaşlar yaka düşüreceğiz. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 9. Şimdi bunu 2, 3 ya da
İlk önce 2 ilmek alıp geri dönelim. Evet. 2 ilmek bizim için yeterli. Şimdi ilk sırada 2 ilmek aldık ve çeviriyoruz. 2, 4, 6, 7 tane ilmeğimiz kaldı. Arka yüzü geçiyorum. Şu şekilde bunu bakın şöyle arkaya alıyoruz. Çift ilmek gibi gözükecek. Düzgün durabilmesi için. İlmeklerimi ters ördüm. Reglan ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi burada kolda model kuracağız. Kolumuz tek ilmek, 11 ilmekten oluşmakta. Hemen şöyle başlıyorum. 1 ilmek ters örüyorum. 2 reglan ilmeği ördükten sonra modelimiz arka yüzden kuruluyor. 2 ve 2'nin katları. 2 reglan ilmeğimi ördüm. Bakın yeri burada. 2 reglan ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 tane düz örüyorum. Yaptığım dolamayı 2 düzün üzerinden atlatıyorum. Arka yüzdeyiz. 2 ilmek ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2. Dolamış olduğum ilmeği 2 düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. 2 ters ilmek örüyorum. 1, 2, bir dolama yapıyorum. 2 düz ilmek örüyorum. Dolamış olduğum ilmeği üzerinden atlatıyorum. Hemen burada 2 tane ters ilmeğim kaldı. Modelimiz tek olduğu için kenarda başlarken bir ters ördük, bitirirken 2 ters ördük. Şimdi bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kollarda model yapacağız. Diğer taraflar tamamen ters örülecek. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Reglan atışlarımız ön yüzde. Şimdi bunu kola kadar örüyorum. Kola kadar ördüm ters olarak. Şimdi koldaki 1-2 reglan ilmeğini yine ters ördüm. Şimdi burada da arka tarafa gelen kolda 2 tane tersimiz var. Burada da 2 tane tersle başlıyoruz. 2 tane ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Doladığım ilmeği düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. 2 tane ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Dolamamı düz ilmeklerin üzerinden atlatıyorum. 2 ilmek ters. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmek düz. Dolamayı üzerinden atlatıyorum. Burada da başlarken bir ilmekle başlamıştık kola. Burada da bir tane ters ördüm ve modeli bitirdik. Şimdi ilmekler, reglan ilmeklerimi örüyorum. 2 tane. Biz burada reglan artışı yapmıştık. Bu ilmeği de ördüm. Devamında 2 tane ilmek örüyorum. 1 ve 2. 2, 4, 6, 7. Bizim diğer tarafta da 7 ilmeğimiz kalmıştı. 2, 4, 6, 7. Hemen 2, 4, 6, 7 çeviriyorum. Ön yüzü çevirdim. Bu şekilde alıp ipimizi arkaya şöyle güzelce yerleştiriyoruz. 2 tane gibi görünüyor. Yine düz ilmeklerimle örmeye başlıyorum. Reglan artışına gelince arkadan alıp yönünü çevirip bir reglan artışımı yaptım. 2 tane ana reglan ilmeğimi ördüm. Kola geçiyorum. Yine reglan artışımı bu şekilde ön yüzden alıp örüyorum. Modelimin üzeri tamamen düz. Herhangi bir işlem yok. Modelimiz çok basit ve çıtı pıtı bir model. Koldaki bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Reglan artışına geliyorum. Hemen
ilmeğimi kaldırdım. Reglan artışımı yaptım. 2 tane düz ilmek örüyorum. Arka beden için kaldırdığım ilmeği ön yüzden girip sola doğru ördüm. Şimdi arka ilmeklerimi tamamen düz örüyorum. Tekrar reglan yerine geldik. Şişimi arka yüzden taktım ilmeğime, sola doğru sağa doğru düz ördüm. 2 tane reglan ilmeğimi ördüm, kola geçtim. Sol şişimi ön yüzden takıp böyle içeriden ördüm ki düzgün dursun diye. Koldaki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bundan sonra bir kolda göstereceğim modeli. Diğer kolu kendimiz yapacağız. Bütün ilmekler düz. Yine bir ilmek kaldırdım. Bu şekilde sağa doğru reglan artışımı yaptım. 2 tane reglan ilmeğimi örüyorum. Ön bedene geçiyorum. Hemen sola doğru reglan artışımı yaptım. 1 2 kısa satır ilmeğime geldim. Bunu şu şekilde örüp yerleştiriyoruz. Reglandan sonra 3 ilmek ördüm. Toplamda 4 tane ilmeğimiz oldu burada. Tekrar buradan bakın. 1 2 2 4 5 ilmeğimiz kaldı burada. 2 ilmek daha aldım ve geri dönüyorum. Arkaya attım ilmeğimi. İlmeklerimi ters örüyorum. Reglan ilmeklerimi de, ana reglan ilmeğimi de ters örüyorum. Modelde yine şimdi şöyle ki arkadaşlar bakın, şöyle çevireyim modelimi bir. Şimdi arada ikişer tane bakın modeli yaptık. Model, bu ikisi model. Arada düz. Model, arada düz. Şimdi biz buraya bakın model yapmışız. Tekrar bu 2 ilmekte model yapacağız. Hadi bakalım. Bir artırma yapıyorum. 1 2 tane düz ördüm. Artırmış olduğum ilmeği üzerinden atlattım. 2 tane ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Arada düz olan ilmeklerimin üzerine 1 2 tane düz ördükten sonra üzerinden atlattım. Yine arada bir önceki sırada model yaptığım ilmeğin üzerine ters örüyorum. Arada 2 tane ters ördüğüm ilmeğin üzerine model yapıyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 tane düz örüyorum. Dolamayı üzerinden atlatıyorum. Modelin üzeri ters. Bir dolama, 1 2 ilmek düz, dolamayı düzlerin üzerinden atlatıyorum. Yine burada bir tane reglan ilmeğimiz var. Bakın bunu da ters örüyorum. Tek kaldı burada. Diğer ilmekler tamamen ters. Diğer kola kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Arka beden ilmeklerimi ters ördüm. Reglan ilmeklerimi de ters ördüm. Şimdi buradan şöyle bir bakıyorum. Şöyle döndürün yüzünü. Bakın. Bir model, 2 model, 3 model. Modelimiz biraz sonra daha çok kendini gösterecek. Modellerin üzerine arka yüzden ters örüyoruz. Aradaki ikişer düz ilmeklerin üzerine model yapıyoruz. Model. Burada 3 tane. Bir tane ters örüp ikincisini düz örüp model yapacağız. Bir ilmeği ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 1 2 ilmek düz örüyorum. Dolamamı üzerinden atlatıyorum. Tekrar model yapmıştık önceki sırada, üzerine ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum.
aradaki 2 tane ilmeğimi düz örüp model kayıyor yani. 2 tane ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 düz ör, dolamayı düz ilmeğin üzerinden atlat. 2 tane ters ilmek örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 1 2 ilmek düz örüyorum. Dolamayı üzerinden atlatıyorum. Yani gelen bütün ilmeklere model yapıyorum. Reglan ilmeklerimi örüp öne geçiyorum. Kısa satır ilmeğimiz bakın 2 tane görünüyor. Bunu tekrar etmeyeceğim. Tek ilmek olarak güzel bir şekilde ördüm ve yerleştirdim. Buradan da 1 2 tane ilmek ters ördüm. 2 4 5 ilmeğim kaldı. Tekrar çevirdim. İpimi arkaya alıp bu şekilde 2 ilmek görünümüne getiriyorum. Bakın. Böylece iz kalmıyor. Ne yapıyorduk? Reglan artışımızı sağa yaparken sol şişimi arka yüzden takıyorum. Sağa örüyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar sola yaparken sol şişi önden takıp sola doğru örüyorum. Bütün ilmekleri düz örüyorum. Artık reglan artışını da diğer tarafta yapayım. Diğer kolun reglan artışını da yapıp önde yine birlikte öreceğiz. Bütün ilmekler düz. Model ön yüzden düz, arka yüzden kurulan çıtı pıtı bir model. Yine reglan artışımız sağa yaparken bu şekilde alıp sağa doğru örüyorum. 2 tane ana reglan ilmeğimi örüyorum. Sola artırırken ön yüzden alıp sola doğru örüyorum. Şimdi diğer kol ilmeklerimizi de örüp önü birlikte örelim. Diğer kolu da ben kendim yaptım. Hemen reglan artışını yine birlikte yapalım arkadaşlar. Sağa doğru ördüm. 2 tane reglan ilmeğimi ördüm. Öne geçerken sola doğru ördüm. Kısa satır ilmeğime kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Kısa satır ilmeğimi düzgün bir şekilde ördüm. Şimdi 5 tane ilmeğimiz kaldı burada. 2 tane ilmek daha aldım. Çeviriyorum. Arka yüze attım ipimi. İlmeklerimi ters örüyorum. Kolda yine model yapacağız. Koldaki model ön yüzden kontrol edin. Modelin üzeri ters. Diğerleri model olacak. Aradaki düz ilmekler. Evet. Şimdi bakın şöyle bir çeviriyorum. Şu 2 ilmeğe model yapmışım arkadaşlar. Bakın şu 2 ilmeğe model yapmışım. O halde bir dolama yapıyorum. 2 tane düz örüyorum. Üzerinden atlattım. Modelin üzerindeki ilmekleri ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Arada 2 tane ilmeklerimiz var. Düz örüyorum. 2 tane ters, yani ön yüzden modelin üzeri ters. Bir dolama, arada 2 tane boş düz ilmeğimiz var. Bakın. Bu araya 1 2. İstediğiniz modeli de koyabilirsiniz. Benim yaptığım model bu. 2 tane ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 düz. Dolamayı üzerinden atlatıyorum. 2 ters. Burada yine 2 tane düzüm var. Bir dolama yapıyorum. 1 2 düz. Dolamayı üzerinden atlattım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Öne kadar.
Diğer kolda birlikte yapalım. Reglan 2 tane ilmeğimi ördüm. Bir dolama yaptım. 1 2 düz dolamamı düzün üzerinden atlatıyorum. Modelin üzeri arka yüzden ters, bir dola, 2 düz, 2 ters ilmek örüyorum arada. Bir dolama yapıyorum. 2 düz ilmek örüyorum. Dolamış olduğum ilmeği düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. 2 ters, bir dola, 2 düz, ördüğüm düz ilmeğin üzerinden dolamayı atlatıyorum. 1 2 ters, burada bir ilmeğimiz düz, 2 reglan ilmeği. Bütün ilmekler ters olarak örülüyor. Önden yine 2 ilmek alıp dönüyoruz. Kısa satır ilmeğimi de ördüm, yerleştirdim. 5 ilmeğimiz vardı. 2 tanesini alıyorum. 1 2, yine çevirdim. Arka yüze attım ilmeğimi. Reglan atışlarımızı yaparak diğer öne kadar hiçbir işlem yok. Tamamen düz örüyoruz. Sadece ön yüzde reglan artışımız var. Modelimin üzeri tamamen düz olarak devam ediyor. Modelimiz yavaş yavaş kendini gösteriyor. Diğer öne kadar örüyorum. Şimdi öne kadar geldim. Reglan artışımı yaptım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kısa satır ilmeğimi de düz olarak ördüm. 3 tane ilmeğimiz kalmıştı. 1 2 ilmek daha aldım ve döndüm. Arkaya çevirdim. Yine öndeki ilmeklerin tamamen ters örülecek. Kolda modellerin üzeri ters ilmek. Aradaki ters ilmeklerin üzeri model. İki tane reglan ilmeğimi ördüm. Burada arkadaşlar. Bakın burada model yapmışız. Modelin üzeri ters 2 tane. Bir dolama yaptım. Arada 2 tane ön yüzden düz olan ilmeğimin üzerini düz ördüm. Arka yüzden. Üzerinden atlattım. Modelin üzeri ters ilmek. Bir dolama. 2 düz. Modelin üzeri ters. Bir dolama. 2 düz. Artık modelimizin mantığı anlaşılmıştır. 2 ters örüyorum. Modelimizin üzeri ters. Bir dolama. 2 düz. Sürekli kolda ilmek arttığı için başlangıç ve son ilmekleri değişir. 2 ilmek ters örüyorum. Ön yüzden reglan ilmeğimiz bakın tek geldi. Bunu düz örüyorum. Model yapılmaz buna. İşte bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Öne kadar örüyorum arkadaşlar. Yani koldaki modeli ön yüzden takip edip bakın bu şekilde böyle çıtı pıtı bir model ön yüzden takip edip arka yüzden boş alanlara model yapıyoruz. Yani boş alanları düz örüyoruz. Bakın şurada benim hemen modelim var. Modelin üzerini burada ters örüyorum. Reglan ilmeklerimi ördükten sonra modelin üzeri ters. Arada 2 tane düz ilmeğim var. Dolamamı yapıyorum. Düz örüyorum. 2 ilmek ters. Bir dola, 2 ilmek düz. Üzerinden atlat. 2 ters. Bir dola, 2 düz ör.
Üzerinden atladım. 2 ters ilmek ördüm. Bir dolama yaptım. 2 düz ilmek ördüm. Üzerinden atlattım. Burada bakın 2 ters denk geldi. 2 tane ters ördüm. Bu ikisi bizim reglan ilmeğimiz. Sarım çok güzel sarı. Bazen gündüz çekim yapıyorum. Bazen gece çekim yapıyorum. Belki renkte bir değişiklik olabilir. Ama ışıktan kaynaklı olduğundan emin olun. Yani başka ipler kullanmıyorum. Kısa satır ilmeğimi tek ilmek olarak ördüm ve yerleştirdim. Tekrar 2 tane ilmek aldım. Bir tane ilmek kaldı. Onu da biz bir dahaki sıra önle birlikte öreceğiz artık. İlmeğimi arkaya alıyorum. Bütün reglanı da yaparak arkadaşlar, çok uzatmayacağım. Reglan ilmeklerimizi de yaparak öne kadar geliyorum. Evet. Şimdi bu ön ilmeklerimizi birlikte örelim. Çünkü artık kısa satır ilmeğimiz bitti. Son bir tane kalan ilmeğimi de ön patla birlikte öreceğim. Kısa satır ilmeğimi tek ilmek olarak ördüm. Son bir ilmeğimi de ördüm. Ayracımı taktım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi ters ördüm. Yani haroşa ördüm. Son 2 tane ilmeğimi örmeden aldım. Bu ip arka yüzde de olur, ön yüzde de olur ama ön yüzde olsa daha güzel. Şöyle şu şekilde alayım arkadaşlar. Bu şekilde aldım. İpi arkaya aldım. Bakın. İkisini de birlikte düz olarak kestim. Arka yüzden artırmayı nasıl yapıyorduk biz? Bu şekilde yapıyorduk. Değil mi? Tekrar bütün ilmeklerim ters. Ayracımı alıyorum. Yine kola kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi 2 tane reglan ilmeğimi örüyorum. 1, 2 tane reglan ilmeğimi örüyorum. Şöyle çeviriyorum, kontrol ediyorum. Bakın şurada bir model var. Bunun üzeri arka yüzden ters olacak. Kabarık duruyor zaten. Bu 2 ilmeğin üzerine model yapacağız. O halde biz artırdığımız ilmeği ters öreceğiz. Ters ördüm. Doladım. 1, 2 tane düz ördüm. 2 ilmek ters örüyorum. Bir dolama. Diğer kolu zaten kendimiz yapacağız. 2 ters, bir dola, 2 düz, 2 ters ilmek, bir dola, 2 düz modeli yap. 2 ters, bir dola, 2 düz, 2 ters. Bakın 2 tersle başladık, 2 tersle bitti bu sıra. Bu bizim 2 tanesi reglan ilmeğimiz. Şimdi bütün ilmeklerimizi diğer kolun ilmeklerini de örerek ön bedene doğru ilerliyorum. Diğer kolu da kendim ördüm. Önden kontrol edip arkadan modeli kuruyorsun. Başka bir model de koyabilirsiniz. Kısa satır ilmeğime geldim. Şimdi kısa satır ilmeğimi ördüm. Şöyle yerleştiriyorum. Bir tane ters ördüm. Ayracımı alacağım yine. İlmeklerimi 2, 3,
4, 5, 6. Son 2 ilmeğimin birisi dolama ilmeği, birisi de kenar ilmeği. Bu şekilde aldım arkadaşlar. Tekrar ön yüze geçiyorum. Ön yüzden ikisini de birlikte düz olarak ördüm. Bir dolama yapıyorum. Tekrar 6 tane ilmeğimi haroşa yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ayracım alıyorum. Şimdi bunu 12 dişte bir ilik yapabilirsiniz. 11 dişte bir ilik yapabilirsiniz. Çok sık da olmasın. Ben de kaç diş haroşadan sonra ilik yaptığımı sizlere göstereceğim. Tekrar sıramızı, reglan artışlarımızı yaparak sonuna kadar örüyorum. Yine diğer tarafa geldim. Buraya da bir yumuşak ayraç takalım arkadaşlar. Benim kafam karışmasın diye takıyorum. Eğer siz karıştırmazsanız takmayın. 6 tane ilmeğimi yine haroşa yapıyorum. Buradan 2 tane ilmeğimi yine bu şekilde örmeden alıyorum. Arka yüzü çeviriyorum. İpimi arkaya aldım. Bunu bilerek yapıyorum. Yoksa ipi arkada bırakırım. Net anlaşılsın diye. Örgümün arka yüzündeyim. Yine artırmayı bu şekilde alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi yine haroşa olarak örüyorum. Bu sırayı da modelimizi artık anladık. Modelimizi yaparak bu sırayı da tamamlıyorum. Şimdi değerli örgücüler, ben bunu size göndereceğim. Siz bunu yapın. Her bölüme ikişer ilmek ilave ederek biraz daha büyük yapabilirsiniz. Bundan küçüğü de bir şeye yaramaz. Zaten bebekler doğar doğmaz hani bu tür yelekler giymez. Ve bu ipi size öneririm. Koton, tüysüz. Aynı zamanda terletmez de bu ip. 2 ilmeğimi yine boş aldım ve şöyle bir bakalım. Bu ben 1,5-2 yaş ölçüsü yapıyorum. Bakın bunu ben nasıl büyüttüm. Bu normalde benim bulduğum sayı normalde kaçtı biliyor musunuz? 83'tü arkadaşlar. 83'ü ben ne yaptım? 90 ilmeğe çıkardım. 90 ilmeği ne yaptım? Paylaştırdım. Yazıyorum Pinterest'te. Yakadan başlamalı 2 yaş yelek. İpime de uygunsa, şişime de uygunsa bu şekilde örüyorum. Sizler de şimdi bu modeli beğenirseniz kullanırsınız. Beğenmezseniz farklı bir model kullanırsınız ya da tamamen düz yaparsınız. Şimdi kol yerine kadar 11-12 santim yapalım. İlik yerini ise bakın birinci iliği ben 3 diş haroşadan sonra açtım. Size de gösterdim. Şöyle minik düğmeler için ideal bir ölçü. 2, 4, 5 diş haroşa yapmışız. Bunu 11-12 dişte tekrar iliği açabilirsiniz. Bakın burada da gösterdim size iliği. Hepinize kolay gelsin. Kanalımda kalın, takipte kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım beğenirsiniz. İşinize yarar arkadaşlar. Hoşça kalın. Severek örün.